الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانه. إن الحمد لله نستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chers frères et sœurs, Al-Wakil, wakala, chers frères et sœurs, dan langaz arab, li vedir سلمه إلي. Vedir mo soumet a li. Mo soumet a sa wakil la. Pou nou pli konpran li, nika pran plas, zame nou demann papa tifi. Nou dir bien, zame nou demann papa tifi. Zame, papa tifi pa enn kondision dan nika, wi, me selman se pa papa tifi ki nou dir, me nou dir wakil, reprezantan de lafi. Parski si dinn la ti amenn kom kondision nika bizin papa tifi, donk si demin tifi la so papa mor, li kapav marye. Wi, papa inn mor. Se pou sa ki lalwa dinn pa dimann papa tifi, me li demann kwa? Reprezantan de lafi, so wakil. Kan nou get sa wakil la, aster se kisannla? Tifi la inn dir li, wi, al reprezant mwa dan nika, mo aksepte. Tifi la inn soumet, li pe al reprezant li, wi, non? Pourtan, sa mem tifi so frer la, sa mem tifi so mamou, so tiatia la, me selman enn sel wakil li rode, enn sel ki mo pou soumet la. Se sa wakil la. Wakil komie ena? Kan imam pe prosed lor nika, li trouv divan li frer, tifi la so frer. Li trouv divan li tifi la so tiatia, so mamou. Me selman li pou demann kisannla? Selwi ki tifi la finn demann li. Parski wakil komie ena, ser frer? Enn sel. Malgre ki zot tou kapav pe konn sa sitiasion. Kifer? Parski lafi inn soumet a li. Wi, mo dakor, al delavan avek sa. Nou kontigne, ser frer, ser. Kouma Al-Zujjaji rahimahullah li dir, "وكلت أمري إلى فلان." Al-Zujjaji rahimahullah li dir, mo fer enn personn vinn mo wakil, vedir mo les limem fer tou san ki mo zet enn koudey ladan. "جعلته يليه وينظر فيه." Vedir mo les limem get tou. Kouma parfwa kan nou koze, nou dir koumsa, "Te, mo fini gete. Les li debrouye limem. Sa ki li dir korek sa." Se pou sa ki kan nou get dan dinn, ser frer, ser, si nou demande enn avoka kouma nou dir, nou pou gagn larepons, se enn wakil. Se enn wakil. Parski lapersonn ena pou al debat pou mwa, li pou bizin koz pou mwa, li pou bizin defann mwa, li pou bizin fer tousala. E mwa kot mo ete, swa mo lakaz, swa mo pe asize, mo pe get li debat laba. E mo pe les li fer tou, wi, non? Mo les li fer tou. Se sa enn wakil. Enn wakil, se enn kikenn ki dan langaz arab pe fini met mwa lor red, ki ofet, si to pe dir li enn wakil, dibout gete aster. Pa fer nanye twa, les li fer tou. Nou kontigne, ser frer, ser. Deziem non ki ti avek nou, se le non Al-Kafil. Nou tir alif lam, nou tir ye, nou gagn kafala. Kaf, fe avek lam. Kaf, fe avek lam, kan nou get li dan langaz arab, ser frer, ser, nou retourn ver seki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan soura Al-Imran. Ant parantez, nou dir, Al-Imran, lafami Imran. Lafami Imran, se kisannla? Enn lafami mansione dan Koran. Lafami Imran, ser frer, ser, se so tifi mem ki Maryam alayha salam. So tizanfan mem se Isa alayhi salam. Lafami Imran, ser frer, ser, se limem, sa mama la mem, vedir Isa alayhi salam so nani. Limem li dir, "O Allah, إني نذرت ما في بطني محررا." O Allah, mo pe fer enn ve sa, mo pou fer li devoue pou twa. Se sa, lafami Imran. Kan gagn zanfan la, se Maryam alayha salam. So mamo vini, so mamo vini, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala anrezistre li dan soura 3, soura Al-Imran, ayat 37, "فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا." وكفلها. Kafala. Get lemo la. Kafala. Zakariya. Seki sannla? Zakariya alayhi salam, enn profet. Wi, ser frer, ser, Maryam alayha salam, so mamo sete Zakariya, so mamo. So mamo pran li sou so responsabilite. Nou pa al rant dan listwar. Me seki avek nou isi, Allah subhanahu wa ta'ala ki pe fer nou kone lemo kafala. Zakariya alayhi salam, li pran so nies, Maryam alayha salam, li pran li sou so responsabilite. Apartir zordi, o Maryam, tou bann kiksoz ki pou ariv twa, ki to bizin, mamo pou la. Se sa enn kikenn ki nou apel enn kafil. Se sa enn kafil. Li pran tou responsabilite. E parey koumsa mem, ser frer, ser, kan nou get hadith le Profet sallallahu alayhi wa sallam, ki li dir, "Ana", mwa, vedir li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "wa kafilul yatim", kafil, kafil, kafala. Mwa, vedir li, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, kafilul yatim, selwi ki pran yatim sou so responsabilite, kahatayn ithnayn, kouma sa de la. Li montre nou so lindex avek so lemazer, sa de la, fil jannah, nou pou koumsa dan jannah. Me seki avek nou, se kwa, ser frer, ser? Se lemo kafil. Vedir enn kikenn ki pran enn yatim sou so responsabilite. An dot mo, demin kan yatim la pe bizin kiksoz, kisannla ki pou al gete? Sa dimoun ki pran so responsabilite. Kan li ena pou konfie enn kiksoz, sa enn kafil. Enn kafil, se ki sannla, ser frer, ser? Vedir tou to responsabilite, to retourn lor mwa. Ser frer, ser, nou dir bien, sa se dan langaz arab. Wi, si apartir de la nou pe mazinn parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se Al-Kafil, li bon, alhamdulillah. Me la touzour nou rapel noumem, nou ankor dan langaz arab. Me kouma ou pou kone ki sa nom la, li form parti dan bann nom Allah subhanahu wa ta'ala? Kouma touletan nou dir li, ser frer, ser, se dan Koran. Parski bann nom ki site dan hadith, sa, inshallah, alafin nou pou amenn li. Kan nou get dan Koran, dan 14 plas, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone parmi so bann nom, Al-Wakil. Dan 14 plas. A lexanp de soura 3, soura Al-Imran, ayat 173, kan bann dimoun vinn ver le Profet sallallahu alayhi wa sallam, zot dir li, "Alladhi qala lahumun nasu, inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil." Hasbunallah. Ser frer, ser, nou dir bien, isi nou pran ayat la parski nou pe servi li kom enn prev ki Allah subhanahu wa ta'ala so nom, e non pa lexplikasion de ayat la. Isi nou pou trouv, qalu hasbunallah, Allah subhanahu wa ta'ala finn pran damma. Wa ni'ma, ni'ma finn pran fatha, e wakil finn pran damma. Donk, wakil refer lor kisannla, lor ni'ma oubien lor Allah? Exsepte li retourn lor Allah. Kifer? Parski le de finn terminn par damma. Sa se bann regleman gramer ki Allah subhanahu wa ta'ala finn desann sa Koran la dan langaz arab, ser frer, ser, pou li kone ki selwi ki finn kre nou. Ala ya'lamu man khalaq. Eski li pa konn bann ki li finn kre? Li kone ki dan langaz arab, se mwayin pli fasil pou nou konpran saki sa Rab la pe oule fer nou kone. E dan bann fason, se atraver enn ti damma. Ti damma. Si samem damma vinn enn fatha, ser frer, ser, li retourn lor ni'ma. Me lefe ki sa mo la, li terminn par damma, li retourn lor le nom Allah. Donk, de la, se Allah ki Al-Wakil. Se enn parmi bann plas ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki se so nom. Nou kontigne, ser frer, ser, dan soura Al-An'am, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor bann kreasion ki li finn amene, li dir, "Dhalikumullahu rabbukum la ilaha illa hu." Sa se zot Rab. Se limem ki fer tousala. Pena okenn ilah exsepte li. Khaliqu kulli shay. Se limem ki kre tou kiksoz. Se limem ki kre tou kiksoz, fa'buduh, ador li. Wa huwa ala kulli shay'in wakil. Touzour, ser frer, ser, kan nou get sa ayat la, lor gramer arab, pou nou sir ki lemo wakil ki isi, li retourn lor Allah, enn, so damma. Nou pou trouv ki wa huwa. Pou enn selwi ki fer langaz arab, li kone kan ena huwa, li vinn enn mubtada, vedir li koumans koze, so khabar, linformasion ki nou gagne, li oblize pran damma. Answit, kan nou trouv damma, get depi kot sa li koumanse, dhalikumullah. Le nom Allah ki finn pran damma. Donk, kan nou trouv enn lot pe pran damma, kone li pe retourn ver Allah. Apart le nom, pran li touzour. Si nou get khaliqu, le verb pe pran damma. Le verb pe pran damma, khaliq. Donk, khaliq la, lor kisannla bizin retourne? Nou rod alaryer de li kisannla finn pran damma. Nou pou trouv le nom, le nom Allah. Se dan sa fason la ki Allah finn met bann fatha, kasra, damma. Fatha, kasra, damma pa'nn vinn apepre, ser frer. Pa kouma anvi mo dir ou, kouma anvi mo rate, mo dir a, me pa fer nanye non, dan plas ou, a, li parey. Nou kapav sanz signifikasion la, e parfwa ena dimoun kapav tom dan kouf. Parey kouma isi, ser frer, ser, si Khaliqu, nou kone li retourn lor le nom Allah subhanahu wa ta'ala. Nou kontigne, ser frer, ser, parey koumsa mem, le nom Kafil, enn sel fwa Allah subhanahu wa ta'ala sit li dan Koran. Se zis dan soura 16, ayat nimero 91, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor bann pak, lor bann pak ki li finn fer anver nou, vedir mwa antan ki enn kreatir, mo bizin respekte bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete lor mwa. Answit li dir, "Wa qad ja'altumullaha alaykum kafila." Isi ki'nn arive, ser frer, kan nou get le nom Allah, li finn pran kwa? Fatha. Kan mo vinn lor le nom Kafil, li finn pran kwa? Fatha. Donk sa fatha la pou bizin retourn lor kisannla? Lor le nom Allah. Se dan sa fason la kouma sak fwa nou pe res dir li, sa bann fatha, kasra, damma la, ser frer, ser, zot pa finn vinn par apepre, exsepte pou enn personn kan li pe gete, li anvi kone a ki li pe dekrir sa karakteristik la, sa adjektif la, avek kisannla li atase, li gagn li par lafin, par dernie let ki ena, harakat ki li finn pran, li pou kone lor kisannla li retourne. Sa se le sel plas ki mansionn le nom Kafil dan Koran, ser frer, ser. Mwa, lapersonn ki mo finn konn parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala se Al-Wakil. Parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala se Al-Kafil. Kestion ki vini, be kouma mo bizin ena krwayans ladan? Kouma? An dot mo, kan pe dir mwa Allah se Al-Wakil, kouma mo kapav explik sa? Kouma mo kapav konpran li? Kouma mo pou viv avek li? Kan pe dir mwa Allah subhanahu wa ta'ala se Al-Kafil, kouma mo pou konpran li? Kouma mo pou aksepte li? Kan nou get parol bann savan, ser frer, ser, a lexanp de Al-Farra, kan li dir, "Kafilan bima wa'adak." Allah subhanahu wa ta'ala li kafil, vedir li finn pran responsabilite de sa ki li'nn promet. Wa'adak. Kiksoz ki Allah inn promet twa, kone, li pou pran sa responsabilite la. O donk, ser frer, ser, pou enn selwi ki ena iman, kan mo finn kone ki, anfet, kan mo pe dir Allah li Al-Kafil, an dot mo, mo get mo kafil ki'nn promet mwa. Lalis la li long. Ki li swa dan kote bon, ki li swa dan kote pa bon. Li'nn promet bann ki res dan so lobeisans, tel, tel kiksoz. Li finn promet bann ki viv dan so dezobeisans, tel, tel kiksoz. Donk, kan mo pe kone ki Al-Kafil, se twa, o Allah, to pran responsabilite de sa ki to finn promet. Pou enn selwi ki ena iman, li tini ferm avek sa. Li tini ferm avek sa. Kelkeswa lasitiasion, ser frer, ser, mo kone ki mo kafil pou fer mwa trouv rezilta ki li'nn promet mwa. Sa li bizin dan mwa. Sa mo viv avek li. Mo dir momem, mo kafil pou fer mwa trouv rezilta ki li finn promet mwa. Si nou kontigne, nou get Ibn Jarir, rahimahullah, ki li dir, kan nou dir kafana Allah, vedir Al-Wakil, an dot mo, yakfina Allah. Allah sifi pou nou. Yakfina. Allah sifi pou nou. Ser frer, ser, pou nou dir li, li pas dan mikro, li reponn dan oparler, fasil selman. Ek sa fasil. Me selman mo fer mwa vinn enn dimoun ki demin, pa aster la mo ale, Allah sifi pou mwa, Allah sifi pou mwa, be sa mo pou dir mil fwa si, pa nanye sa. Ou kone kan mo bizin dir sa, se demin kouma problem la vinn devan mwa, difikilte la vinn devan mwa, ofon de mwa mo dir, Allah sifi pou mwa. La mo pou kone eski vreman mo pe aksepte Allah subhanahu wa ta'ala kouma Al-Wakil. mo reprezantan. Vedir li pou defann mwa la, li. Eski mo pe aksepte Allah subhanahu wa ta'ala kouma mo kafil? Vedir kouma mo tom dan problem, mo retourn ver mo kafil. Li finn promet mwa li pou tir mwa, li pou tir mwa. Eski sa resi vini, ser frer? Se dan sa moman la, dan ki moman? Kan difikilte, problem la vinn devan mwa. Parey koumsa mem kan nou get lenom Al-Kafil, Imam Al-Qurtubi rahimahullah, li dir, kafilan, yani shahidan. Kan nou pe dir Allah li nou kafil, vedir se limem ki pe sirvey nou. Kan nou pe dir Allah subhanahu wa ta'ala li kafil, vedir limem pe obzerv nou, hafiza, hafiz, li pe sirvey nou. Kan nou pe dir Allah li nou kafil, vedir limem nou garanti ki nou ena. Garanti ki nou ena. Ser frer, ser, get signifikasion la, e inshallah, alafin, nou pou vinn avek sa mo kan nou pe dir, mwa, mo pe dir Allah mo kafil, Allah mo garan. Vedir ariv sa ki ariv, Allah pou la pou mwa. Mo ena sa konviksion la, a ki pwin, se dernie hadith ki pou avek nou pou azordi. Me selman valer di zour, ser frer, ser, mo'nn konn wakala, vedir mo soumet a li. Mo finn konn kafala, vedir li'nn pran responsabilite. Wakil sit 14 fwa dan Koran, kafil sit enn sel fwa dan Koran. Kan pe dir mwa wakil, se twa, o Allah. Ena enn sel sa, ena zis twa, o Allah. Kan pe dir mwa kafil, se twa, o Allah. Vedir, mo pe rekonet mwa sa yatim la, mwa sa, mwa sa, mo pena personn. Mo ena kisannla alor? Mo ena enn kafil. Kot li ete, kot li ete? Se zis twa, o Allah. Se twa mo kafil. Parey kouma sa yatim la, kan li bizin kiksoz, ki li dir? Mo atann mo kafil vini pou mo demann li. Be mwa osi, kan mo bizin kiksoz, ser frer, mo pena pou atann mwa, mo demann mo kafil. Mo demann mo kafil direkteman. Ser frer, ser, parmi bann lefe ki sa fer lor mo iman, vedir mwa enn krwayan, kan mo pe pas lor sa de nom la, koz avek momem. Dir mwa, ser frer, ser, kisannla le Kreater? Mo pou gagn repons la, ena zis twa, o Allah. Ser frer, ser, si nou pe dir Allah le Kreater, li tousel, be tou sa ki reste ki ete alor? Se bann kreatir. Lor ki nivo, lor ki nivo, lor ki nivo? Jibril alayhis salam, se kwa? Se kreatir Allah. Allah pa'nn kre li. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se kwa? Se kreatir Allah. O Allah, kreater ena enn sel. Ser frer, ser, kan mo pe resi fer momem konpran ki, ofet, le kreater ena zis twa, o Allah. Leres, tou sa ki reste, se bann kreatir. Koman se fait-il demin, kan mo dan enn sitiasion, mo leker al ver bann selwi ki Allah finn kre, me li pa res li al ver selwi ki finn kre bannla? Kifer sa? Nou dir bien, se depi lemo wakil ki nou gagn tawakkol. Parski boukou dimoun dir ou sa, mwa, mo plas mo konfians lor Allah. Pou dir li fasil. Me eski to'nn rekonet ki Allah se Al-Wakil, vedir li tousel sa, pena personn apart li? Eski mo rekonet sa? Li pe dir ou li, mwa, mo plas tawakkol lor Allah. Me selman, li pa konn personn laba. Kot to tawakkol ete? Kot tawakkol la ete? À ne pas confondre avec l'effort. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Law annakum tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkuli." Si zot ti plas konfians lor Allah, enn vre konfians, la razaqakum, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Li ti pou nouri zot parey kouma li nouri bann zwazo. Li sorti gramatin vant vid, tanto li retourne vant plin. Ser frer, ser, hadis la li kler. Zwazo la inn sorti. Li pa'nn asiz dan ni, li'nn gagn so manze. Kan li sorti la, la, ou kone ki ariv li? Lapli tonbe, li rant anba tabazi, anba serten zwazo la. Li pe manze lor sime, loto pase, li bizin anvole. Tousala li'nn pase, me li'nn gagn so manze, wi, non? Vedir kan parfwa li pe fer zefor la, o detriman de so lavi tou la. Li pe pas dan bann etap, me selman li pe gagn manze la, wi, non? Fodre pa mo panse demin kan pe dir mwa koumsa, tawakkol ala Allah, Allah li wakil, pez bouton li vini. Zame. Al fer zefor la. Al fer zefor la. Gagn difikilte. Gagn bann kiksoz ki repous twa. Gagn opozan. Tousala vinn ladan. Tousala vinn dan konfians la. Me selman zis mo dir mo ena konfians, se pa sifi. Me eski mo'nn konn Al-Wakil, se kisannla? An dot mo, selwi ki mo pe plas konfians lor li la. Mo kone ki ofet limem ki'nn kre leres. Sa dimoun ki mo pe panse kapav fer kiksoz pou mwa la, be get li anfas, dir, be kisannla ki'nn kre twa? Li kapav ena plis kapasite ki selwi ki'nn kre li, ser frer? Be mo wakil se kisannla alor? Selwi ki devan mwa la oubien selwi ki lor setiem siel la? Nou kontigne, ser frer, ser, par nou dir, parfwa li arive ki nou pran bann responsabilite, answit kouma la nou pe dir Allah subhanahu wa ta'ala inn pran nou responsabilite antan ki kafil. Parey kouma nou dir, be Allah subhanahu wa ta'ala i tann tou. Be dimoun si dir li tande. Alhamdulillah, nou finn pase lor la ki ofet kan nou pe dir mo tande, mo tande, li ena enn limit. An dot mo, mo kapav ekout enn sel dimoun alafwa. Me si sink dimoun koze alafwa, mo pa pou kapav tande. Parey koumsa mem kan pe dir Allah subhanahu wa ta'ala finn pran nou responsabilite, answit mwa, insan ki mo pe dir mo pe pran responsabilite, mo pe donn dimoun la mo parol. Inshallah, mo presi fer li mwa. Pena problem, mo presi fer li. Mo pe pran responsabilite la. Mo pe pran responsabilite la. Eski vreman li parey sa ou ena enn diferans ladan? Nou koumanse par nou dir, ser frer, ser, si nou get dan soura 4, soura Nisa, ayat 81, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa tawakkal ala Allah." Plas to konfians lor Allah. Allah se kisannla? "Wa kafa billahi wakila." Get kondision la vini. Vinn sa dimoun ki Allah sifi pou so wakil. Vinn sa, vinn sa. A se moman la ki to konfians pou ena pwa. Kan mo pe dir mo'nn plas mo konfians lor li, vedir mo'nn soumet a li, vedir enn kikenn vini, ki mo kapav fer pou twa? Be sorry, tou sa ki ti kapav fer, mo'nn pran tou, mo'nn donn Allah. Ki to ve dimann mwa? Mo pena nanye pou dimann twa. Kan dimoun la vini, kouma sa dimoun ki'nn pas bazar, li'nn aste pomdamour, kouma li rant lakaz, li devid tou pomdamour. Si vwazin vini, ena pomdamour, sorry, mo finn devid tou lakaz. Pena, ou pou plore si, pena. Isi, kan Allah pe dir nou plas konfians la, vedir vreman leker la, inn al zis ver twa, o Allah. Mem si enn kikenn paret devan nou, paret, kouma dir, li mem inpe bourzwa isi, li mem inpe HR isi, be sa, kouma li donn lord direk sa. Mem sa, sa pe fer lefe lor mwa. Ki fer? Be tou sa ki ena konfians la, tou inn al lao. HR la, enn kreatir sa. Mem ki kalite kostim ena lor li, be enn kreatir sa, li pa pou kapav fer nanye la li. Mo konfians kot inn ale? Wa kafa billahi wakila. Vinn sa dimoun ki vreman o fon de li, li resanti Allah sifi pou mwa. Ser frer, ser, kan nou pe dir Allah sifi pou nou, li posib demin mo misie, mo madam, mo zanfan, belmer, bann dimoun alantour, mo vwazin, zot tou pe vir kont mwa la. Mo pe viv dan sa sitiasion la la. Me selman pou mwa se kwa? Wa kafa billahi wakila. Allah sifi pou mwa. Allah sifi mo wakil sa. Allah sifi pou mwa. Mil mo pou rod al koz ar enn par enn, mo pou explik zot, dan vid. Dan vid. Kifer li dan vid? Parski pou al fer zot konpran e ki kan, tandis Allah inn dir mwa kan mo plas konfians, zis apre ki li dir mwa, vinn sa dimoun ki vreman kan li pe plas konfians la, li'nn donn tou. Li pa rod ankor sime sorti. Nou kontigne, ser frer, ser, par nou dir, kan nou get dan soura Hud, Allah subhanahu wa ta'ala dan ayat 123, li dir, "Walillahi ghaibus samawati wal ardi wa ilayhi yurja'ul amru kullu fa'budhu wa tawakkal alayh." Nou lir ayat la. E pou Allah, tou bann ghaib. Ghaib vedir bann kiksoz ki nou pa trouve, lavenir. Pou Allah, Allah ki konn tou bann lavenir. Wa ilayhi yurja'ul amru kullu. Tou bann lord retourn ver li. Fa'budhu, ador li. Answit ki li dir, wa tawakkal alayh. Tawakkul la, avoy li lor li selman. Tawakkul la, avoy li lor li. Ser frer, ser, ofet, kan nou get ayat la, alhamdulillah, si mo gete sak Ramadan, mo'nn fer enn khatam Koran. Alhamdulillah, li bon. Me selman, ofet, kan mo pe pas lor sa ayat la, ena enn refleksion ki bizin vinn dan mwa, an dot mo, pe dir mwa koumsa, sa ki apel lavenir la, sa zis Allah ki konn sa. Sa se Allah subhanahu wa ta'ala ki konn sa, lefe ki zis li. Kifer nou pe dir zis li? Parski, kouma nou finn deza dir li a sak fwa, dan langaz arab, ser frer, ser, lalwa gramer, si enn prepozision vinn avan lillah, parey kouma kan nou lir dan Souratul Baqara alafin, "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Pou Allah, tou sa ki ena dan bann lesiel e later. Ki diferans li fer si mo dir tou bann ki ena dan lesiel ek later pou Allah? Enn kikenn kapav azout ankor. Me kan mo dir pou Allah, tou bann kiksoz ki ena lor lesiel ek later, ena kikenn kapav vinn dir ena kopropriyeter la? Kan mo pe dir, sa lakaz la pou mwa. Enn kapav dir, wi, pou ou avek pou papa, pou frer, zot finn met kas ansam. Me kan mo'nn dir, pou mwa sa lakaz la, kapav vinn enn lot propriyeter la? Isi, Allah subhanahu wa ta'ala dir, lillah, pou Allah. Wa lillahi ghaybus samawati wal ard. E pou Allah, tou bann lavenir ki ena, li konn tou. Answit, a se moman la, alafin, li dir nou, wa tawakkal alayh. Be sa ki apel lavenir la, to anvi vreman reisi ladan, kit tou dan lame Allah. Kit tou dan lame Allah. Sa andan la, ser frer, ser, fodre vreman ki enn kikenn dir mwa koumsa, kouma to fini to HSC, kouma rezilta vini, to net vinn get mwa, twa. To net vinn get mwa. Ki kalite soulazman mo'nn gagne la? Ki kalite soulazman mo'nn gagne? Li'nn dir mwa kouma gagn rezilta, vinn get li. Be kan li pe dir kouma gagn rezilta la, ki li pe koze la? Lavenir. Be isi sa ayat la ki pe dir mwa, kisannla ki konn lavenir? Allah. Li'nn dir mwa lefe ki li konn lavenir, lor kisannla mo bizin plas konfians? Lor selwi ki'nn dir mwa amenn mo rezilta oubien lor li? Lor selwi ki konn lavenir. Lor selwi ki konn lavenir. Nou kontigne, ser frer, ser, kan nou get parmi bann diferans ki vini ant mwa avek sa dimoun ki pe promet mwa tou sa bann kiksoz la, dan soura 25, soura Al-Furqan, ayat 58, Allah subhanahu wa ta'ala dir leprofet sallallahu alayhi wa sallam, "Wa tawakkal alal hayyi alladhi la yamut." Wa tawakkal, o Muhammad, fer to wakil. To wakil vedir to reprezantan, selwi ki pou debout pou twa, selwi ki pou fer li vinn pa Allah. Get Allah subhanahu wa ta'ala kouma amenn li. Li pa vinn dir, "Wa tawakkal ala Allah" direk. Sa dan bann lezot aya. Me isi, li amenn diferans ki ena ant sa insan la avek li. Li dir, "Wa tawakkal alal hayy", le vivant, "alladhi la yamut", selwi ki pa mor. Get kouma sa Arab la explik nou sa. Be sa dimoun ki pe promet mwa la, ser frer, ser, enn mor taler sa. Wi, enn mor taler sa. Li sorti, kapav finn aksidan, li mor. Pa neseser li malad si, en. Enn lavenn net kase, ou tann dir li mor. Enn mor taler sa. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala, li pe amenn so sifat, so kalite. Kan pe dir nou plas konfians, Al-Wakil, se kisannla? Al-Wakil, se kisannla? To wakil kisannla twa? Wakil. Ki? Wi, parski li pa mor, li, to kone? Li pa mor. Be ki kalite vreman li pou ena touletan pou debout pou mwa? Ki kalite sa Rab la pou touletan la pou mwa? Parski mo ena enn Rab ki pa mor. E koumsa, konbien diferans ena, ser frer? E koumsa, konbien, kan mo pe dir, mo pe plas konfians, tawakkal lor Allah. Answit dir, tawakkal lor Al-Wakil. Get sa diferans ki li fer la. Mwa, mo plas mo konfians lor Al-Wakil. Tawakkaltu ala Al-Wakil. Wi, nou abitie dir tawakkaltu ala Allah. Me Allah, se le non. Me Al-Wakil, se le non ki vinn dan sa sirkonstans la, dan sa sitiasion la, kan nou pe dir plas konfians. Nou kontigne, ser frer, ser, kan pe dir nou kit tou lor Allah subhanahu wa ta'ala apre zefor, nou dir bien apre zefor, se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala demann nou pou fer. Fer zefor la, fer zefor la. Answit, o fon de mwa, Al-Wakil aster. Mwa, mo kapav fer plis ki sa, mwa. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone se kalite enn krwayan. E answit, li fer nou kone ki li finn gard gran rekonpans pou sa dimoun la. Kouma nou konn tousala? Nou koumanse par soura 5, soura Al-Maida. Allah subhanahu wa ta'ala dir alafin, "Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin." Si to enn krwayan, be plas to konfians lor Allah. Si vreman to ena sa ki apel iman, lafwa, e to iman se bann kiksoz ki invizib, vreman, to pe dir to enn imandar, to konfians lor kisannla? Plas to konfians lor Allah. Fer o fon de mwa, ser frer, ser, ninport ki sitiasion ki arive, premie kiksoz ki sa leker la bate, li resanti, mazine, se Allah ki kapav fer kiksoz pou twa. Allah subhanahu wa ta'ala, li atas sa sifat la, sa kalite la, li dir, "In kuntum mu'minin", si to enn krwayan. Parey koumsa mem, nou get dan soura Al-Anfal, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Innamal mu'minun." Innama, innama. Get sa mo la. Innama. Se pa de mo diferan, se enn sel mo. Se pa inna avek ma. Si li ti inna avek ma, sertennman pa. Isi, li enn sel mo. Ki vedir innama dan langaz arab, ser frer, ser? An dot mo, kan nou trouv lemo innama, ena enn serk ki vinn apre la, enn serk. Li anserkle sa ki ladan. Kan nou pe dir li anserkle sa ki ladan, an dot mo, sa ki dan sa serk la, zame li pou sorti, e sa ki andeor, zame pou rantre. Pou nou pli konpran li, nou pran enn lexanp. Allah subhanahu wa ta'ala dan soura 9, soura Tawba, ayat 60, li dir, "إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم." Sertennman, sadaqat, zakat, li pou bann faqir, bann miskin, bann ki pe travay lor zakat, bann ki to oule gagn zot leker, bann ki pou liber esklav, bann ki andete, bann ki dan semin Allah ek enn vwayazer. Wit kategori. Wit kategori mansione dan soura 9, soura Tawba, ayat 60. Kan nou tann sa wit kategori la, kan nou poz enn kestion, par ki ayat la inn koumanse, nou pou trouv inn dir innama laba. Vedir innama sadaqat. An dot mo, sa wit la, ser frer, ser, ziska zour qiyama, pena personn pou kapav dir, ou kone, wit la inpe tro boukou, li vinn set. Inposib. Parski ayat la inn koumans par innama. Oubien enn kikenn vini dir, "Ey, get sa bann sit, bann vev ladan." Be nou met bann vev, fer li vinn nef. Drol sosiete. Nou trouv enn gran sosiete, nou vinn, nou pe ramas zakat, be inn dir wit, nou fer li vinn nef, parski pa'nn sit vev ladan. Efektivman, pa'nn sit vev ladan. Ki fer li met enn neviem? Fel. Ki fer? Parski lalwa gramer mem kondann li, lefe ki li innama, li pa gagn drwa azout kiksoz ladan. E isi, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Innamal mu'minuna." Vedir, mwa, selwi ki pe koze la, mwa, selwi ki pe ekoute, mo bizin gete eski mo form parti ladan, parski se sa bann la ki bann krwayan. Se ki bann, "Alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum." Bann ki kan dir zot Allah, zot resanti enn kiksoz ofon de zot. Zot resanti enn kiksoz ofon de zot. Kouma dir zot Allah, zot resanti enn kiksoz ofon de zot. Se sa. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadathum imana." A sak fwa ki zot tann bann parol Allah, zot pe mazinn sa, a sak fwa ki zot tann sa, sa ogmant zot iman. "Wa ala rabbihim yatawakkalun." E zis lor zot Rab ki zot plas konfians. Se sa enn krwayan. Se sa enn krwayan, ser frer, ser. Enn kikenn kan li tann lenom Allah, so leker bouze. Enn kikenn ki kan li tann bann kiksoz avek Allah subhanahu wa ta'ala, sa amenn enn frison dan li, so iman monte. E se enn kikenn ki plas konfians lor Allah. Kan nou get dan soura 3, soura Al-Imran, ser frer, ser, enn de bann sitiasion, ofet, ki souvan nou pas ladan. Se ki ete, se ki pou fer demin? Pa kone. Pou ale, pa pou ale. Inn ariv demin toultan, ki pou fer? Ayo, donn mwa kou dan dout, pa pe kone ki pou fer, pou ale, pa pou ale. Konbien koumsa? Konbien koumsa, ser frer? Ki'nn arive, mo pa pe resi pran enn desizion. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan sa ayat la, "Fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr." Shawir, vedir fer enn mashwara. Zwenn, pran enn desizion, kouma to fini pran enn desizion, fa idha azamta, and when you have decided, e kan to'nn fini pran to desizion, fatawakkal ala Allah, plas to konfians lor Allah. Wi, ser frer. Ki pou fer demin, pou fer sa, pa pou fer sa, kouma mo pran desizion ferm, plas mo konfians lor Allah. Ariv sa ki ariv demin, pa pou ariv mwa nanye. Parski ki fer, mwa mo kapav zis pran desizion, me sa ki ariv apre, sa ki ariv apre, mo pa kone. Ser frer, ser, kan mo get ayat la, li trouv dan ayat 159. Kan mo get dan soura la, li trouv dan soura 3, soura Al-Imran. Me kan mo get dan sirkonstans ki sa ayat la pe vini, ser frer, ser, li finn desann dan sirkonstans ki apre avwar ki Allah subhanahu wa ta'ala finn koz lor lager Uhud. Lager Uhud, se ki lager? Se sa lager kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li get so bann konpagnon, li dir zot, bann Quraysh pe vini pou lager avek nou, revans de sa ki zot finn perdi dan Badr. Zot pou lager? Bann sahaba dir wi. Nou atak zot dan Madina, nou atann zot rantre, oubien nou al andeor Madina? Nou al andeor Madina. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sorti, ale, kot sa nou pou ale? Ya Rasoulallah, nou al kot montagn Uhud. Zot al kot montagn Uhud. Lager deklanse, rezilta, inn perdi lager. Ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mem dan soura Al-Imran, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone par dezobeisans ki bann la finn desann. E non pa desizion ki leprofet inn pran. Sipa pou atann zot dan Madina oubien andeor Madina, sipa aret kot montagn Uhud oubien al pli delavan, se pa sa ki ti problem la. Ki fer? Parski, ser frer, ser, demin kan mo'nn pran enn desizion, kan mo'nn plas mo konfians lor Allah, pa vedir ki mo oblize reisi. Sa ki dir mwa sa. Fer diferans ant lareisit avek konfians dan Allah. Fodre pa mo panse ki touletan kan mo plas konfians dan Allah, vedir Allah oblize fer mwa reisi. Li pa koumsa. Li pa koumsa, ser frer. Mwa, mo pa pou et kestione lor rezilta de mo zefor, me mo pou et kestione lor mo krwayans, lor mo konfians, lor mo konviksion. Kantite li ti ete lor Allah. Sa ki trouv dan mo lame. Rezilta trouv dan mo lame. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. O Muhammad, de koumansman soura Al-Anfal. O Muhammad, to pa finn touy zot. Se Allah ki finn touy zot. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. Kan to finn anvway to fles, se pa twa ki'nn anvwaye, me se Allah. An dot mo, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer li kone, o Muhammad, kan to finn fer zis laksion, rezilta se Allah subhanahu wa ta'ala ki amene. Konfians la lor kisannla li ete, ser frer? Lor Al-Wakil. Kan mo'nn konn Al-Wakil, ariv sa ki ariv apre, فإذا عزمت فتوكل على الله. Kouma nou'nn fini pran desizion la, ser frer, ser, kit tou dan lame Allah. Ariv sa ki ariv. Be trouve ti dir twa pa fer sa. Be kan mo ti pran desizion la, mo'nn fini plas konfians lor Allah. Rezilta pa trouv dan nou lame. Rezilta pa trouv dan nou lame. E kouma nou finn dir, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn gard rekonpans pou sa dimoun la. Ki fer? Parski rekonpans nou konfians lor Allah, se pa rezilta sa aksion la. Se sa ki mo bizin konpran. Kan dir mwa plas konfians lor Allah, se pa mo bizin reisi toutswit. Non, parski ena enn lot rekonpans ki vini. Se ki rekonpans? Se dan soura 42 kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا. Be sa ki to pe rode la, to pe plas konfians lor la la, be se enn متاع الدنيا. وما عند الله خير وأبقى. Sa ki ena opre d'Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amenn de sifat. Enn, li dir khayr. Vedir sa ki to pe rode lor dounia, to pe plas konfians la, kone ena enn ki meyer ki li. Sa ki mo pe rode lor dounia la la, kone ena enn ki meyer ki li. Kot li ete? Opre d'Allah. Sa kouma mo pou gagn li? Deziem sifat, kalite ki ena, وأبقى. E sa li pou leternite. Pou tou letan li pou res avek twa. Kanta sa kiksoz ki mo finn plas konfians lor Allah pou dounia la, an dot mo ki pou ariv li alor? Li pou bizin ale. Li pou bizin ale. Pran sa zanfan ki, alhamdulillah, nou dir bien, nou pe get lor zefor, lor so konfians, e non pa lor rezilta. Ser frer, ser, mo'nn bien fer zefor pou mo SC, alhamdulillah. Mo'nn pas mo bann lanwit, mo'nn al mo leson, mo'nn so kouma. Answit, lavey lexame, mo dir momem, to'nn fer zefor, plas to konfians lor Allah. Alhamdulillah. Rezilta vini, sis inite, enn dan angle, enn partou. Mashallah, kontan pa kontan? Ser frer, ser, me dan lavi toulezour, eski rezilta SC ena valer aster? Eski nou kapav dir sa zanfan la, be, to'nn plas konfians dan vid? Parski to rezilta SC, parski ena HSC, ena BSc, ena MSc, e valer dizour dan sak kwin sime nou kapav pe gagn enn, parski pe bez rezilta pou li boukou zanfan monte. Be letan nou get rezilta, be ki nou pou dir zanfan la? To'nn mal fer, to'nn plas to konfians lor Allah? Eski nou pou kapav dir li sa? Me non, se pa rezilta la ki tien. Me se kwa? Se sa zanfan la, lor kisannla li plas so konfians. Lor Allah. Parski Allah finn dir li, si to ena sa kalite la dan twa, للذين آمنوا, pou bann ki ena iman, وعلى ربهم يتوكلون, bann ki finn plas zot konfians lor Allah, ki ena pou zot? وما عند الله خير. Ena sa ki meyer ki sa SC, HSC la. Answit, li أبقى, li pou res la touletan li. Li pou res la touletan. Kan nou gramatin nou ekout sok samachar, vedir nou pe ekout nouvel mayat. Kan donn non dimoun la, nou donn so rezilta SC, HSC? Oubien nou zis dir dernieman kot linn travay? Personn pa konn so rezilta SC. Be si sa dimoun ki mor la ti plas so konfians pou li gagn sa SC la, nou blam so konfians ki linn plase? Non. Opre d'Allah ki ena to rezilta kan to'nn plas konfians. Kanta sa dounia la, to gagn li, to pa gagn li, les li. Me konfians la ki to bizin ena. Parski opre d'Allah ena sa ki meyer, opre d'Allah ena sa ki pou leternite. Ser frer, ser, pli gran lexanp, se depi Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Si sa sete sitiasion Leprofet, Atann so bann konpagnon osi finn ariv lor sa nivo la. Se kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou dan soura 3, ayat 173, kan bann dimoun finn zwenn, bann dimoun la se kisannla? Se lager Ahzab. Hizb, hizb vedir parti. Ahzab vedir bann parti. Kan ou trouv bann Zwif, bann Kretien, bann Quraysh, zot tou finn vinn ansam. Zot finn vinn pou atak Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Bann ki'nn gagn sa nouvel la, zot vini. Inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Dir zot koumsa, be bann dimoun inn fini, inn reyni pou zot. Per, devlop enn frayer. Fazadahum imana. Okontrer, zot iman pli ogmante zot. E ki zot dir? Qalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Ser frer, ser, pa dir li koumsa. Pa dir li dan tasbi, pa lir li lor kad dan mo lakaz sa. Me kone ki mo pe dir, hasbunallah wa ni'mal wakil. Kan nou get hadith Ibn Abbas radiyallahu anhu, kan li pe dir, hasbunallah wa ni'mal wakil, Allah sifi pou nou, e Allah li meyer protekter, li dir, Ibrahim alayhi salam finn dir sa kan li ti et anvwaye dan dife. Ser frer, ser, pou enn moman, rapel momem, Ibrahim alayhi salam pe al dan sa dife la. Dan sa moman la, kan anz la vinn avek li, dir li, ki kapav fer pou twa? Li dir li, hasbunallah wa ni'mal wakil. Kestion ki nou poze, eski Ibrahim alayhi salam kone dife pou vinn fre devan li? Zame dife inn vinn fre lor sa later la. Me selman, ki li kone selman? Allah sifi pou nou. Samem tou. Sa ki mo bizin konn, se sa konfians la la. Se sa Al-Wakil. Li pa kone kouma li pou sape. Me ki mo kone selman? Allah li sifi pou mwa. Hasbunallah. Se sa, ser frer. Nou dir bien, pa taler kan nou pe marse lor sime, hasbunallah. Non. Se kouma problem la, difikilte la vinn divan mwa. Eski mo kapav dir, hasbunallah, Allah sifi pou mwa. Mo pou resi sorti dan sa problem la. Se sa ki mo bizin kone. Li kontign e li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa parol la, kan bann dimoun finn vinn avek li. Kifer, ser frer, ser? Parski parfwa ena dimoun kapav li tro get mazik, abrakadabra, kouma li trouve sa vinn divan li. An dot mo, kan li pe dir, hasbunallah wa ni'mal wakil, li tou pe dir, mwa dir sa toulekou. De trwa kout, de trwa zour, mo finn dir mo ankor dan problem. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, hasbunallah wa ni'mal wakil. Se nek apre 25 zour ki bann Quraysh koumans vir ledo ale, bann Zwif koumans vir ledo ale dan lager Ahzab. Apre 25 zour, mwa mo pe dir hasbunallah wa ni'mal wakil, mo pe fer zefor pou mo konpran li, mo le tou problem la rezoud. Me ki mo'nn konpran lor sa? Ki mo'nn konpran? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn dir Allah meyer protekter, Allah sifi pou mwa, se nek apre 25 zour ki nou trouv bann la koumans ale. Allah subhanahu wa ta'ala ena enn prinsip, ser frer, ser. Li pa fer mazik. Kouma nou dir, ah, problem inn ale. Zame. Konbien dimoun tom dan sa bann piez la? Lefe ki Allah sifi pou mwa, be Allah sifi pou mwa, 3 mwa mo koumsa la. 3 mwa nou koumsa, Allah sifi pou nou. Be kan dir ou Allah sifi pou ou, se pa deswit ou bizin gagn kiksoz la, non. Me mo pa pou et kestione lor rezilta la. Lor kwa? Eski vreman mo ankor pe tini Allah sifi pou mwa? Sa ki pwin la. Sa ki pwin la. Si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam apre 25 zour, si pou mwa apre 25 an, me selman mo kontign tini ferm, ser frer, ser, kwa? Allah sifi pou mwa. Allah sifi pou mwa. Se pou sa enn kestion de tan? Non. Parski kifer? Parski sa ki ena opre d'Allah, li meyer sa ki mo pe rode lor dunya, e sa ki ena opre d'Allah, li pou leternite. Sa ki lor dunya la, li pou bizin fini. E pou nou termine, ser frer, ser, se pa bann hadith kan ariv vandredi, lapli pe tonbe pou nou rakonte, pou fer dimoun la pa dormi. Me si nou dir enn dimoun enn hadith ki trouv dan Sahih Bukhari, si nou dir enn dimoun enn hadith raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu, si li vini, li dir ou be hadith la otantik, ou fini konpran kalite dimoun li ete. Li pa pe kapav fer diferans ant gaz rouz, gaz ble. Parski si enn hadith ki trouv dan Sahih Bukhari, Enn hadith raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu, bann dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir zot pou tini sa din la afin ki linn vinn ver nou, mo ankor pe dimann eski hadith la otantik, se pa lakoz li drol ki mo poz sa kestion la. So lotantisite res la, ser frer, ser. Hadith la, ser frer, ser, ofet, mo finn amenn li an arab mem, mo pa finn amenn so tradiksion parski vreman li long. Kan mo al lakaz, nou al retourn ver Mufti Google, parski nou kone aster tou, kan bann kestion, li tap lor Google, Google donn li repons, samem tou, samem vinn so din aster. Me omwin, si mo anvi servi li dan enn bon fason, rant dan Sahih Bukhari, get dan sapit Al-Wakala, vedir enn reprezantan. Get dan sapit Dayn, det. Mo pou gagn sa hadith la konpletman. Parski dan sa hadith la, ena bann pwin pou nou tire. Bon, kouma nou finn dir, nou finn amenn li an arab mem, parski bann mo ki ladan ki nou pou bizin li an arab. Answit, tradiksion la, inshallah, dan kelke minit, ofiramezir ki nou pou explik li, nou pou fini konpran li. Qissatun rawaha al-Bukhari. Qissa vedir enn istwar ki Imam Bukhari, rahimahullah, li finn dir fi sahihi, vedir dan so sahih, dan so liv otantik. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, raporte par Abu Hurairata radiyallahu anhu. Hadith la, li koumans dan sa fason la pou nou kas tou bann ki panse, be sa hadith la, be hadith la fini dir ou li trouv dan Bukhari. Hadith la fini dir nou li raporte par Abu Hurairata radiyallahu anhu. Li dir, annahu dhakar, an Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Le Prophète sallallahu alayhi wa sallam finn dir, annahu dhakara rajulan min Bani Israil. Le Prophète sallallahu alayhi wa sallam sit de dimoun dan Bani Israil. Enn ladan li vini, li dir koumsa, sa'ala ba'du Bani Israil an yuslifahu 1000 dinar. Li vinn avek so bann pep, so bann kamarad, li dir zot, kisannla parmi zot pou donn mwa 1000 dinar? Kisannla kapav pret mwa sa parmi zot? Ser frer, ser, kan li poz sa kestion la, sa dimoun ki pou pret li la, li dir li, "I'tini bi shuhada." I'tini, amenn pou mwa shuhada. Nou pa dir shuhada Uhud, vedir bann shahid. Vedir amenn temwin. To oule 1000 dinar avek mwa, be amenn to temwin. Sa dimoun la get li, li dir li, "Kafa billahi shahida." Get kot li ete la. Allah sifi mo temwin. Vedir Allah pe trouve mo pe pran sa kas la avek twa. Li kontign, li dir, "Fa'tini bil kafil." Amenn enn kafil aster. Ki diferans li fer? Enn temwin, se linn dibout, wi, mo'nn trouv linn pret kas, mo ti la mem sa. Enn kafil, enn garan. Nou ti dir, Imam Qurtubi rahimahullah ti dir, kan nou pe dir al-kafil, se shahidan, enn selwi ki pe get nou, se hafizan, enn selwi ki pe sirvey nou, answit linn dir daminan, enn garanti pou nou sa. Se sa repons sa ki li dir. Li dir, faqal, "Kafa billahi kafila." Allah sifi mo garanti. Vedir, si demin mo pa kapav peye, kisannla pey sa? Allah. Li pe dir sa. Li pe dir sa, ser frer, ser. Nou kontign hadith la. Ofet, sa ki arive, se personn la, li res dan enn lot landrwa. Ser frer, ser, ariv le zour ki li bizin rann sa kas la. Sa lot landrwa ki li reste la, larivier ki separ zot. Ariv le zour, ler ki li bizin rann sa kas la. Li koste avek larivier parski pe atann bato vini pou li kit kas la, al kit laba. Bato, pena okenn bato pe vini. Dan sa moman la, li dir, "Allahumma innaka ta'lamu." O Allah, sertennman to kone. "Inni kuntu tasallaftu fulanan 1000 dinar." Li dir, "O Allah, to kone, mo ti pran 1000 dinar avek intel. Fa sa'alani kafilan, fa qultu kafa billahi kafila." O Allah, li ti demann mwa enn kafil, enn garan. O Allah, mo ti pran twa kom mo garan. Answit, faradini bik. Sa dimoun la inn satisfe, kouma mo'nn dir sa. Imazinn ou enn dimoun vinn dimann mwa kas. E li dir mwa koumsa, "Bon, Allah mo garan." Mo get li fran dan figir. Mo get li fran dan figir, ser frer. Isi, sa dimoun la, li amenn sa pwin la, li dir, kouma mo ti finn dir li, "Allah sifi pou mwa," li dir li finn aksepte. "Wa sa'alani shahidan," li finn demann mwa konsernan enn temwin, li dir, mo finn dir, "Kafa billahi shahida." Li dir, "Be Allah pa sifi kom temwin?" Li dir, sa osi li finn aksepte, o Allah. Li dir, "O Allah, be aster mo anvi retourn so kas." Ser frer, ser, li pran sa kas la, les hadith la kontign, kouma mo dir, dan lakaz nou rod li. Omwin pran homework. Li pran sa kas la, li met li dan dibwa, li larg sa dan larivier la. Li pran sa kas la, li met li dan dibwa, li larg li dan larivier la. Ser frer, ser, li nwar sir blan, ekri devan nou, nou donn so referans, al gete aster si pa vreman li otantik. Li met li dan dibwa, li larg li dan larivier la. Lapersonn aster li so kas sa, e li kone inn ariv lezour. E li kone intel res laba, fason ki pou avoy kas la se par bato, li koste avek larivier, li atann bato. Pa bato ki vini, ki vinn ver li. Sa dibwa la, ser frer. Sa dibwa la vinn devan li, ena 1000 dinar ladan pou li. Li ramas li. Li ramas sa 1000 dinar la. Apre enn bon bout letan, pa tro long letan, lapersonn revinn dan sa landrwa la, dan so lame ena kwa? Dan so lame ena lot 1000 dinar. Parski li zis met dan dibwa, li pa konn rezilta, pena personn inn fer li kone. Li revinn dan sa landrwa la, li amene. Letan li zwenn lapersonn, lapersonn dir li koumsa, "Hal kunta ba'athta ilayya bi shay?" To'nn deza avoy kiksoz ver mwa, twa? Vedir sa 1000 dinar la, to'nn deza met li dan dibwa, to ti avoy mwa? Lapersonn dir li, "Wi." Li kontign, li dir, "Fa inna Allaha qad adda anka alladhi ba'athta fil khashaba." Li dir li, "Sertennman Allah finn adda, li finn amenn sa ki li finn promet twa." Vedir li finn amenn ver mwa sa ki to ti mete dan sa dibwa la. Allah finn amenn sa dibwa la ziska ver li. Ser frer, ser, kouma nou finn dir, nou trouv so longer hadith la, me sa ki avek nou ladan, se get kan enn dimoun finn ena konviksion, Allah mo temwin, Allah mo garan. Mem li dan enn lot landrwa, li pran sa kas, met dan dibwa, li larg dan larivier, lapersonn vini, li dir li kouma to ti avoy sa ver mwa, efektivman mo'nn gagn li, donk sa 1000 dinar ki to'nn amene de nouvo la, sa se pa pou mwa, sertennman Allah finn fini retourn kas la. وصل الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.